o te manatu o lea ua maapere fusiloa sa maopo ai le tuti faitoa whaingatā le whaasongo o te pau mao e wha malo lātou titi faitoa au lele wato ai le au manu wa mai taua ai matau le file mu e ia te au lava ma le whaalo tele whataro fatuai ia ma le malu wa saunei i le fio mai ala o fionga le sui pāle mia ma le malu o le kapeneta whapea o tau whalitua pa ia maolunga wala fio mai o minsta o langalango ma o tau whalitua le fio mai ala o fionga i le fonga fitalai o maota ma lor soifua manuia kane whaululunga mtanga luenga mwhala tonga tu maoti an malo whapeare ma ave ese o potumai ni maru nei whataro whatu le suafa manu malo lo tatu whaola o Yesu Keriso lo fai milanga atu ni sila ono siaki fa fo mai manu ye tele le fainga malanga o fa manu ia le tua i fa mo mo nga uma se tai mi tatu to i feilo ai ina lo fa malanga ni leo tatu te pausili lang ai e tau mana tu mawolunga o le amatalia tatu sauninga lotu le nei fiafi o le au te vala utuai malanga fa lo tele ila usunga taitai o sauninga la usunga pasta maumanga sifanga o le amatalia o tatu sauni whaftai. Ile suafa o tama le alo ma le nganga pa ia. Amatalia le tatu sauni ma le ia fiafi. Iwi atu ia o tō ia Iova, a wae le lei o ia, e whaababa ulawa lona alofa. Tātou ta talo mo le anganga pa ia. O eo le atua o atunuu, o eo le atua o malo, o eo le atua o ekalesia, o eo le atua o ainga. O mātou o mai mātou te nono manu ia te oe. Mātou te sula lo le lei mo lo wha maoni. Maloanga le lei whaasoa i o mātou tangata, o mātou wawa ai atu i a te oele tu. Nei aso sa tu i natu i a te oele te talo o male anga pongi. A waile ia se mea mātou te sulu atu ai a te oe. Nau le anga pongi male te talo o mātou te mawhai ai mea uma. Le ia sisi mea mātou te o wana oele tua e malia e o mātou loto e mele uma. Lava singa le nei aso sa tu i natu i a te oe. Samua mua oe, samuli muli oe, anga pa ia. Oe le asa fai mapso soani. Pamtai le tua le whamalo longa. E o mātou tamā, pāle mia, kapeneta. Le ngate leo le hao le malo. O le mawalunga o le atunu nei o Samoa. Mai maua te tele, se io i maua iti le tua. O mātou o mai mātou te tapuai. Le ngai tatau mo no mea ia te oe le vi inga o le whamanu mo le whangtanga. Amata e oe whaiu e oe, o le vi inga lava e fo i atu i ate o Yesu. Amene, ma amene. Tātou pe pese le pese, wa saunia lau fai pese le pese valu, le tu spese le whakasa. Oh
back some of the language that he used yesterday. Tātou talosanga. Whaawatai, o si tuela tā mati. O le whātou e senga, pesta amu usua. Wa ula molmolia o tātou malaonga. Tātou tātou. Tātou whamaulalo atu I le atua e le tatalu. Le atua mamānai, o lau fio o le alofa lava ia. Tele ngeselo to asa wa tele na walo wa lofa ya imato. Wana oe mato te ifo ma matapua iai. Wana oe lava e tatau ma wano mea iai vi inga mai lau whanau. Wa mato poto mai le neia fiafi. Se i o mato wosi le taulanga I lau wa fio. E pei ona masani iai se o mato malo I aso lulu taitasi. Mato te sanga sulaina ai lo wa lofa whaifai pea mo I mato. O e wa e tatofi e tautua se o mātou atunuu. E ala I ngā luenga, ma tō whinga whaale mālo, wa e wala awina I ai o mātou tangata whaatau waa. Ta māua e sila fia se o mātou atunuu, e whaavae mea uma I lau fio. E whaapena fo e ngā luenga ma tō whinga uma o mātou au nai. Whaafitaita mā mo lau tala lelei. Wa ala mai ai lau whaolatanga mo se o mātou atunuu. O whaasa o loto mai ai I mātou mai le pongi sā o le nei lalolangi. O loo ta fili sau noa ai le fili ma le ti a polo. Mātou te whawhitaita mā o no le nei atunuu wa e fōa I mai mo I mātou. O se atunuu sa o loto, fi le muu ma tele o na whamanuianga. E ui le tele o mātou e se mo mātou wanga sala o loo whaia pēa I aso uma. Ai pangalo wa lofa malo wanga le le I asa amua. O lo mātou wa aia pēa lo wa lofa tū noa I le nei atunuu. E ala I ana whaamanuianga ese. Ai maise o lau puipuinga mai mala whaale nātura. E pei ona o mātou mōli mauina I penga ta whailangi. Le a awhia ai o nise o atunuu o le Pasifika I a whaa malo o longa. Ai pei tai o lo o saunga le mū pēa Samoa. Whawhitai e le aini taua mani whewaiwaya inga o a awhia ai I mātou. E pei ona tutupu mai I atunuu mamau. Ta mā mātou te whaafetai mō taitai o se o mātou atunuu. Le ao le mālo, sui iau, palemia, sui palemia ma le kapeneta,
o fongo fetalai ma le palemene, o i lātou e te tofi ma wala awina e taitai Samoa. Whaafetai mo au whaamanuianga ia i lātou e ala i le poto o le ata mai, le tō whaafa a le atunuu e silisili le tō whaafa a laua fio. E whai ai whaai unga mo le manuia lau tele, ma le ati na e ina o le tamau a inga si o mātou atunuu. Whaafetai fo i tamai lo alofa ma lo feso soani, i ofisa sili o matanga luenga, o whaalapo tapatonga le mālo, ma ana pa anga uma i la lātou ta ita inga. Ina ia manuia le whaatinoina o ngā luenga a ofisa uma o le mālo. Whaafetai fo i tamā, i se tō whāua e le palemia ma le kapeneta. Ina ia o mātou sa ili atu i laua fio e ala i le tatalo ma le anapongi. A wae muta le mālo si o le tangata. E ngata fo i le poto ma le ata mai. A o laua fio, e le ai se mea e ngata mai ai lo sila fia, o mea uma i le langi a atoa ma le nei lalo langi. E peiona e whai ai le lalo langi ua mātou wola manunofo le tu mauai. Whaafetai i loa lofa ma lo fesoasoani mai i mātou malawa o tangata whai ngā luenga le mālo. O lo mātou ngā lulue, a wā se manuia o se o mātou atunuu, ina ia manuia le soifuanga o nai o mātou tangata. Mātou te whaafetai fo i tamā, i au auna o lo o whaafalele malu i so se whata whai taulanga. O i lātou o foina lo lātou soifua e au auna ai lau a fio, e ala i le tala i ina o lau finangalo, ma le tau singa o lau lafu maa moe, ina ia lawe ai atu o mātou wanganga i lau a fio. Whaafetai la lātou ngā luenga o le tatalo matu watu Samoa i lau a fio, ina ia le ngata i le manuia whaaletino, a ia silisili o na mātou manuia whaaleanganga, ma ia mātou taunu uatu i le mālo wa e saunia, pe a mawai atu le ola nei. Tamā, pe alu lava le nei afi o mātou tō laulauina lau alofa ma lau wanga le lei, pe i tae, e le mawhai lava o na lilo, pe lanu ai le tele o lau alofa i nia mātou upu. Ai tau wio se mea ilunga ai lo mātou fia vivi, ma whaafetai a lau alofa, e le mawhai lava o na muta mo i mātou le whanau. O lea ua ala atu ai la mātou whaafetai i lau a fio. Whaasilisili le tongi ola tu tasi na saunia e lo walo pele o Yesu Keriso. Lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Awa lavani o mātou whaia o sa mātou māsani. Awa e te sa ili le tangata e tāpua ia te oe, ili a nganga ma le whaamaoni. Mātou purinu nau ina la ua fio ili neitu la fia fita maa. Awa o e tele sui, e tele li liu o ana nafi ma le aso. Se ia alo fangia le whaasifonga lau whanau ili neitu la o le afiafi. Mātou o mai e mātou te o atu ia te oe. Wai pe o se ata e taatia i malai lau sila whanga ia te i mātou. E i loa, e amata mai lava i laulu o mātou ulu se i o lava i mati tiu o mātou vai. O lau sila whanga ati ia te i mātou te i tō tasi ta maa. Wha mangalo i o mātou te i ta, wha ale mālo. Wha mangalo i o mātou te i ta, wha ale ekalesia. Wha mangalo i o mātou te i ta i wha ale nuu. Wha mangalo i o mātou te i ta i wha ale ainga. Se i o lava i te tono matanga luenga ma wha ala poto potonga ta maa. O loa lofa i tele vave, a o lou to asaha i tele ngese lea i ate i mātou. Mātou o atu i ate o e ta maa. Sina matau o le toto lo wala pele Yesu Keriso. Ne ia wha pena o na mama ngalo ai i mātou. Wha ngalo i ate i mātou a wana o le upu ma le ngutu. Ai mamau lava o mātou wala. O mātou pupua mātou loto, i mea mātou te whaia i mātou lava ta maa. Mātou te talo i le vāo i mātou ma lau a fio. Le vāo i mātou ma o mātou, te i tai le vāo i mātou, mātou uso e mesi o mātou mātua. O sila fia mai le langi mea uma lava ta maa. Mātou o atu ia te oe, o mātou loto e wha mau alano ia te oe ta maa. Se ia alofa ma wha ma ngalo ia te i mātou. Tele ma le anono ai mea ua mātou se se ai. Tele mea ua mātou le alo lofa ai o mātou so atangata. Le atua, i le ai lava so mātou suru wha inga. Ua na o laua fio lava ta maa. Mātou ta talo lea ia te oe. Sina matau o le totolo walo pele Yesu Keriso. E mangalo ai lau whanau.
Ono o Yesu wa mātou te talo maule atu ai. Mātou te lei tau tala se upu e le eise mea i lilo i lau sirapa. E tofu mātou ma le ngoa, e tofu mātou ma le manao i atu o etama. E alele whaasifolo atu nuu nei aso le tu. Whaasino ina o le tatalo ma le angapongi i atu o e. Le ngelea se si mea ma tala ile langi na o ele tu ana o le tatalo. Mātou te tu o ina atu i atu o ele tu. O mātou mana onga wa e sila fia le loto o tangata. Tofu lava le tangata ma le mana onga le tu. Ai o mātou se atu nuu o se a inga e fia fai manuia i o manuia le tu. A o mātou tatalo le nei e fiafi le tua o mātou mana tua ai. Le siaki nafo mai sunga le pāle mia ma le panitua ma le nofua. A o mātou tatalo le nei e fiafi fa mai lau a fionga. O eo le tua e le liu na nafi le so e ala e leo wha malolo. Fa mai o wha lava e malolo ai mātou le ala leo mātou whatua tua ma le mātou tatonu. O eo le fo mai le tu. Wha manuia i ati. Wha manuia le au le malo, le sui au. O le fonga fetalai, sui fonga fetalai. O le pale mia, o le sui pale mia. Mali mamalo le kape nete le tu o mātou tatalo i lau afia. Le ea se si mātou te oi wa o oi o lo ia ile manuia. Oi o ia te oi o ia sosia ma le tamau a inga le tu. Mātou te tatalo e ala e lau wha malo longa e whaua o pēa. Io lantou tu mua i se oi le lofi o lantou mai le tu. Wese mea o langona le tino. Nganga tino ano iwi o wawa. Ngā solo ai o mātou tatalo le swapo o Iesu Keriso. O oia le fō mai le tu o lo mātou tama. O mātou vai nei taimi le tu o le pesi mai. O lui tau ma me tu. Tupo le soi fuanga le. O male aso. Aisea mātou te sauwhanga i le ola e whawawau e tāpene ina mo i mātou. O mātou tatalo, mātou whaasifo le nei a fiafi le tua. Pena mo moli le nganga whaaftai o le mātou whato e senga i ate o le tua. Whaaftai le tua le tongi o le tasia e awhena e tāpene inga lunga o le sātaro. Lea o mātou manu maloa iai. Ono loa lofa tu noa. O loa lofa muti vale le ia te mata ule tu o le mātou tama. Pāwta ia te oele tua e langa me le lei. E aso lulu te tasi o whatino ina i nei sauninga pāwta ile tua. Lengo le uala le mātou te o atua ia te oe. Mātou te fia whai manuia i o manuia. E te wha manuia mai fo ia te mātou. E ala le tatalo ma le angapongi. Wha manuia le lava lo matanga luenga e wha pe ona iene ni e fiafi. Le ngata e leo i mātou uma lava ta mata talo lawa fio. Au whenga luenga le malo o pisi nisi tuma oti. Au mātou ta talo ia te oi whamanuia ia Samoa ato. Whamanuia mai oi ni e fiafi no na amata ina le sauninga. Se i ho o leo na whauina. O le vi inga lava fo ia tu ia te o Yesu. Amen ma amen. Tato vivi i atu. Le pese o saunia le foi pese o le pese se la walu suma lua o le pese le fakasa amaia na tatou whalongolongo le foi tawina o le afionga pa ia le atu. Oh
O upu mai le fionga pa ia le tua. Ua maua mai lea le tusi le apostolo Paulo ia Roma, lona mata upu e valu. Fai upu e tolu sefulu ma le fitu, se ia whaangata mai le tolu sefulu ma le iwa. O le a au whaitawina. Whaafonga mai e whaitawina o le a fionga pa ia le tua. A ua tātou mautinoa iai, I nei mea umalava. Ona o ia ua alofa mai a te I tātou. A waua umautinoa, e le mawhai e le oti, po o le ola, po o a ngelu, po o a lii, po o e ma lolosi, po o mea I nei ona po o mea atali, po o le maualunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia, e le mawhaia e ia, mea o na whaatea ese ina mai I tātou, I le alofa o le atua, o loo ia Keriso Yesu, lo tātou wali. Whaamanuia mai le atua I le whaitawina o lana fionga pa ia. Amen. Ia whionga pa ia le atua sa whaitawina ne fiafi wapea. Tusi me le apostolo Paulo na ia Roma. A ua tātou manu māloa ia I ono ia o alofa mea te tātou. Pamai ele mawhai ele oti, po a ngelu, po mea tali, po le mālosi, po le mawalunga, po le loloto. Ele mawhai ia mea o na whatete isil mai tātou mai le lofa le. Ai ale lofa le o le tua o mawhai na tātou poto le nei a fiafi. O ala wasinga le nei aso. Ai sa tātou tua I le tua le tatalo mlenga po. Lea o tātou manu maloa ia ei. Tentonu ele I lewa o na whamana tuina le maliuti ngā o Yesu Keriso. I lunga le sa taro. Malona te tu manu maloa mai le oti mai le tu ngamau. Lea o tātou ai. Manatu au tu e fia whautu ina I se whamalosi le nei fia whapea. Ua tātou manu maloa ia I ona o leo lofa o le tua. Ioane tolu sifurma le ono. A wau whapea lava na lofa mai o le tua I le lalolangi. Ia wina mai lo na lo pele to tasi na ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ole whababa. A ole fesilima o e mohau. Le nei e whawhi whapea. Whapea wheo na tātou malo. Whapea wheo na tātou manu malo. A ole ase mea tātou te whai e whatu mawina. No tātou manu malo no le lofo le tu. Lua mea pe ona iai nei e fiafi. Na ole te talo ma le anga pongi tātou te mawhai e se mea. Tātou te le mawhai e se mea. E le eiso tātou malosi. Pe ole tala le tua na whai a selu papelu. E le ole fita e le ole malosi. A o loa nganga e te mawhai ai mea uma. Le ala le na e tātou te o mai e tātou te no manu I le tua. Ai se a le ngai fo ai le tua le malosi. Le ngate leo le manu malo. O lona lofa lea. I lunga le sātaro. Na malingi mai lono toto lea wa tātou manu malo. A mai wa tātou manu malo. Ha ia I nei mea umalawa. Mea umalawa. Wa ngelu e o le oti. O tātou manu malo. Ai se a ongo lea lofa leo le tua ia to ema. Le lofa lea sa whaalia le tua I lunga le sātaro Yesu Keriso. Lea o mawhai on tātou. Tatalo ma le anga pongi. O le ase mea tātou te whai. Ngā o le tatalo ma le anga pongi tātou te mawhai he mea. Tusi lea Roma le sfulma le lua non whai poe. Sfulma le tasi ma le sfulma le lua. Whamai aua le whawai le whiringa. Ia mā losi le loto e au au na I le tu. Ia oli le whamoe. Ia ono sai puapuanga. Finau I le tatalo. Le aisisi awala tātou te whaia. Le aisisi awala tātou te whamoe. Le whamoe o te kau sinio I lau karisiano. O le manuia le ola e whawawau o tāpineina. E whawhea na tātou o. Le ale awala tātou te o ai le tua. Ngalo tatalo ma le angapongi. E tatala I le langi.
Tala mamlama ya se te whano. Inga watala ya se te whano. Ia le Yesu Keriso. Le tala le ya Yesu Keriso. Paminga awe tua pa. Matongi ai maa. Afa mai ngā punolo tamalo se te whano wa mai matatala ma whapefo. Wa i loa le langi wa wanoa. Ma le atali o tangata o lo tūle tū tamtau ma whapefo. E pa ia e mauanunga. Le ala le tātou te nono manu ma tātou ta talo yaso whaiso. Le ngau ia ta tala ele langi. E ta tala ele langi e sa mai. Whamanuianga ia te oima. Whamaile au tūle tātou whaitauini. Pena fo ipo na yai le tua le mele te tonu le fionga pa ia le tua lo fai mai ua tato manuia ua ta ua mintunuina tato i le fatua tua ta talo wapea ta talo ma le fatua tua fa mai le tu si ai preu ale ai se fatua tua i le ma fai ona fia mai le tua a fa mai o le preu na suta se lon fai mua o le fatua tua o le fa moe o le whanango o le mauti noa, o mea e tātou te leo wai. O le tātou nunga nā i le tua, tātou telo. E anga le leile tua o le tātou sāwalinga. Tā tālo ma le mauti noa. Le ale whainga o lau tā tālo. I tā tālo ma lau mauti noa e tali le tua. Ai ale tina ia hana i nā wahalu le manu. Ma ia momoli lana loto le tua, na tali whale ali le tua. E le aia se mea e whainga tā e le tua. E le ia se mea le tali ta ili ma lo loto atoa. Fa mai le la fionga pa ia le tua. Ia tato wo i le tua. I le tatalo ma le ngapongi. O mea na tato te iloa. E anga le lei mai le tua. Ai se o tato ua tato manu malo. O ngō le alofa le tua. Le ia se si o tato e le alofa i le tua. E uia le mula ula o tato le anga mo tato whale tu. E tu mau ale alofa le tua ia tato. Fa mai pe fo follow tato mo enga se oli e ia le tua. Pe fai tu inga le lalo langi tato te lele iai. E ia le tua. Aua ne ingalo ia teo. E ia le tua i mea uma tato te oi. E nganga pa io le tua e fai ma so swani ia te oi. I lau tamo enga ma lau sawa linga ne nei tau sang. Tato sawa vali ma le manu malo. Tato sawa vali tato te mauti noa. E le tu la fo ina tato e le tu. E le tu la fo ina tato le tato sawa linga. E iailu tau ma whainga tā le sawa linga. A e tato tali tonua. Wa tato manu malo ia. Ono lea lofo le tua ia te oema. Te loe te lofo mai ngā. Na yaini ma ina ho ia te oe ne ti ngā la tau na e ho a te oe le tunga mau. Ai o lea lofa tu noa na o lea tuha ia te oima. Na wha alia i lungo le sāta o lea o tātou manu. Te pei o le tala i le ui i whata oto, le luka na suma lima i tolu whata oto lo sau iai. O le tala i le māmoe na se, o le tupe na le loa tonu o le whale, o le ui i wha mau oa. O ngā kako kei loa, ai se vai e tasi le māmoe na se. Anga mga o ale tua se i sue mai, ai se a. Se i tali sua whatasi. E le mga o le tua i ke pa ui le loto o le angasala. E au mai o e to tonu o le ainga o le tua. Le tupe na le loa tonu le whale. Tala le ui le tala wha mau oa. Inga o watu le oa whale ta maa mai le oa. O ki halu ta whao e maa uo. Inga ua uma le oa. Ma ua halu whainga luenga wa ai whatasi matini mea pua. O ngā whatua la ngonai. Whamele tala le ui. Pe lo tele ea. Mea ai ele, alo ta ma, au hau ua matelai. E wha pe nāre alofo le tua ia teo. Po whea se mea tātou teo.
po fele lo loto le ngasala inga wo to e fo le wi de tala mala mala fa minga mai ma o atu ta ma o saulu o saulu le tai fa me ele sa val bani ta moe e fa pe na le lo fo le tu ya to po le alo tato se mo tato fa le ton po le ale mo ula o tato le e tu ma o le lo fo le tu ya to po fe se me tato te o e tu inga le lalo langi e tu ma o le lo fa tau muli o le tu ya to e tau muli le asso ma le asso ai se ele ma o le tu o ne fano lua pe te ulo te olo fai upo e iwa fa mai e le fa tuai mai le tua e le mea no folo ina mai awa ono sai mai e le mana o ia ina i fano au ia tato wo umarisana mo oai maha ua ono sai mai ai le tua e le manga o le tua tato te fano manga o le tua tato te o umo le manuia e le ola e fa vavau wa tapene ina e ia mo oe maha mai tato umalava fa vetai pero ni ele tato autu a ua tato tu manu malo ya ono le lo foletu o le lo foletu o fai no tato si lo fai le nei afia mo fai no tato mai tato te tapua e mo tato no manu ile tato te sula le fa ma oni ma le anga le o le tu le o mo fai no tato ia le nei afia fa uma tu la unga ele pese te fie Haftai le pese le se la uno le fakasa e maling so se temi au te la unga ia te suon le pese ai se au le manga ia yo upu mana ia se la ngona nga mai ai mau o lunga le inga o le tu o mai ya so mai ia fina stato pati mo Yesu ne fiafi e ata tonu ne fiafi tapine ina fo il ministero me se fo officiri se fa vangalia se lua pe una faiatu te mio sola o le mana ye o le langa me le ia solulu tai jas e lo pe wa fai ma me so malie te tonu vaenga ta tasil matum tanga le ngante o le tala inga o le ngapongi ma le tala awa fai ai nai fai evangalia o i tanto te loi o te fa langa mai lu tato wala uina na wala uina le ngate le tato sula ai le fa ma o ni mata lengi ga mai le tua
Ia te oe ma, le la whaatino ina e lua nei, ia sa mato skit, ia ma se mato pese whaitanga, ia e whahi ua tuai, ia le tātou pokalame, ne e tawhi whamanuia le tua, ia ono Yesu. Amen. Ia whatala whatu le paia, o le tau mamalu a fio mai le neitu lao le fiafi. O se tala pupu o le atamu whai atu ai, o whaososonga o loo whetai ai mai tātou i asu taitasi. Whaatasi e masina o a onga, usi lau silsila malau mai moa.
Stado de si, se decide no tener un tanto bueno, y a poder tanto le amamos tanto para esto, de los familiares. Es su amalía, de los familiares, y a Batayato, y a Tetón, y a la país, tanto cita. Ele uma le ma Batayato, y a Tebeta Marias, Samato, Amtamia, y a Tebeta, o Paguina, a o matou palo lomo e lo fetana mai o matou manu malo ai ono lo walo fa mai ati matou o ani o matou se se mo o matou ele e tu mawa o ele tu o ele tu lo walo fa e sa mo muri o matou tamata mo lo mana o lo ngama pa i e tato lo mo matou le tu leo ai o manu ia lo matou sa ni mani fa o le bi ngai fo ia tu o ia malele Famanuia le aula malo le suia. Famanuia le tua ele. Pare mia ma sui pare mia le tua. Le pare mene o sa mo le tua. E lo amalele le tua. Sui le tua e piona ia. Ile ngate leo ta iuro matanga wenga le tua. Ngate leo matanga wenga piona poto ni e fia filetu. O le fonga petalai mo le sui fonga petalai. Ma le mamano sa moa ma fai una poto ni e e ala lea o matou loto lea e ato ele tua o matou o mai matou te suna lo fa maoni ma lo wangale le fa soa e matou e nei aso mai le tae ao se o ma le ni e fiafi o lo tu mau pea lo wangale le ma o lo tu mau pea soan o lo tu mau pea lo fa malo lo mai ate matou e uale tua le sapina ma le suma pare bia o le tua ma no fa lo ma to tanto no ia lo fa ma no o ia le tua o fa ma no fa la la vai ma no i ma to ta talo lo fio po kala me uma sa ma to fa ia le nefa a uma na ma to fa ia se ma no ia foi ma to ma wa tu ia to o le i ta talo fo tu ora lo fa na polo ainga polo ma lo nefa ta talo le mana lo toto le sua so ina i mo ana lungo ta vale la uia le tu ia fata lungo manu ia le tu o le bi inga na vale fa fo ia tu o Yesu amen amen ia le tu